Хөрмәтле укучылар, Тимерғәли Килмөхәмәтовтың Турайғыр хикәяһенән өҙөк тыңлағыҙ. Бер алыш ваҡытында беҙҙең бер төркөм һалдаттар ҡамауға эләкте. Немецтар беҙҙе ҡайҙалыр алып киттеләр. Шунан килтереп концлагерға яптылар. Ул шулай итеп эшләнгән. Ҡарлуғас ояһындай ғына тәҙрәләр. Улары ла сәнскеле тимер сыбыҡ менән ҡоршалған. Күршеңә ҡарайһың, арала сәнскеле тимер сыбыҡ. Ҡояшҡа ҡарайһың, баш осонда ла сәнскеле тимер сыбыҡ. Бындағы ҡаҡ таҡталы байтаҡ һикеләр төнгөлөккә буш ҡала. Уларҙы бөгөсә генә кемдәрҙер генә төн үткәргәйне. Бөгөн улар юҡтар. Улар урынына ҡала ҡусо менән соҡоп яҙылған яҙыуҙар ғына ҡала. Исемдәре яҙылған был кешеләр күптән бындағы һикеләр менән мәңгегә хушлашҡан. Шулай ҙа ҡаҡ таҡталар, таш стеналар уларҙың исемдәрен һаҡлай. Уларҙың араһында төрлөләре булғандыр. Тик улар бөтәһе лә кеше булған. Бер көн мине эшкә йөрөүселәр рәтенә баҫтырҙылар. Алып сыҡтылар да күпләүле машинаға ултырттылар. 4 мөйөштә 4 һаҡсы. Ҡайҙа, ниндәй эшкә алып баралар? Күпмелер үткәс, беҙ тейәлгән машина оҙон итеп ҡысҡыртып туҡтаны. Ишекте асып төшөргә бойороҡ бирҙеләр. Беҙҙең алдыбыҙҙа бейек ҡойма менән уратып алынған ҙур майҙан ине. Ҡойма башына 3 рәт сәнскеле тимер сыбыҡ йөрөтөлгән. Ҡапҡа башында ат һүрәте. Ҙур, ауыр ҡапҡаларҙы асып, беҙҙе эскә үткәрҙеләр. Шунда уҡ үҙемдең яңылышҡанымды төшөндөм. Был ысынлап та ипподром ине. Уртала йәм-йәшел майҙан, уның ситенән түңәрәк яһап, ярыш юлы ҡарайып ята. Юл ситенән тәпәшерәк кенә итеп ҡойма тотолған. Беҙҙе ипподромдың ултырғыстары ҡутарылып ташланған яғына алып килделәр. Эш урының ошонда булыр, тине йәнәш барыусы белорус егете. Бик күңелһеҙ булмаҫ тип уйлайым. Хәҙер аттар ҙа килеп сығырҙар. Ысынлап та беҙ бәйге яланда түгел, таш ҡапсыҡта инек. Алда рәт-рәт булып траншеялар теҙелеп ята. 1, 2, 3. Көрәк тотоп ер соҡой алырһыңмы? Күршем күҙенең ҡырыйы менән генә миңә ҡарай. Ситтән 3-нсе соҡорға эләктем. Мин төшкәндә унда бер кем дә юҡ ине. Соҡор минең билдән. Тирә-яҡ күренә, һаҡсы яҡынлашып килә. Килеп еткеләгәнсе, 1-2 көрәк булһа ла ташлап ҡалырға ниәтләп, таҙа аяғым менән көрәккә баҫтым. Ул ғыжлап бәкәләһенә саҡлы ергә сумды. Көрәкте ҡайырып алғас, артҡа янтая бирҙем дә, бар көсөмә өҫкә һелтәп ебәрҙем. Көрәкте ергә батырыуым булды, ниндәйҙер ҡаты нәмә ҡолаҡ төбөнән шыжлап, ялланып арҡа һабаҡ буйына ятты. Арҡамды тотоп артҡа саңҡайҙым. Баш осонда ауыҙынан төкөрөктәрен сәсеүсе фашист һалдаты тора ине. Бер ҡулында ҡоростан эшләнгән пластинка, икенсеһендә автомат. Бер миңә ҡарап, бер ерҙәге бер көрәк тупраҡҡа күрһәтеп, әсенәҙек тауыш менән сыйылдай. Әлдә беҙҙең бер егет килеп төштө. «Йәшәүҙән туйҙыңмы әллә?» тине миңә. «Бында тупраҡтың бер бөртөгөн дә ергә ташламайҙар, тик носилкаға ғына тейәйҙәр. Эттән алып эткә һалып һүгәләр, баш өҫтөнән ҡорос пластинкалар шыйжылдай. Шулай күпме эшләгәнбеҙҙер, бер ваҡыт шау-шыу ҡупты. Ни күҙем менән күрәйем, беҙҙең алдыбыҙҙа ғәжәйеп бер ат килә былай табан. Беҙҙең алдыбыҙға көлөк кеүек ысын ат килеп туҡтаны. Нәҙек оҙон кәүҙәле, алғыр аяҡлы, ҡамыш ҡолаҡлы, көмөш яллы туры айғыр. Маңлайында туп-тула ай төҫлө йомро тәңкәһе балҡый. Ул аяҡтарын уратып һалып, майҙан урата елдерә, артынан саң туҙғый, нимәлер һөйрәлеп килә шикелле. Был кеше булып сыҡты. Ул әленән-әле аяҡҡа баҫырға маташа. Уның һайын Турайғыр өркөп китеп алғараҡ йорта. Кеше тағы тәгәрәй. Беҙҙең турала Турайғыр уны таҡта өйөмөнә шундай итеп килтереп зыңҡытты, дилбәгә өҙөлөп, әллә ҡайҙа табан осто. Айғыр артынан тиргә батып, баҫтырып килгән һалдаттар был кешене уратып алдылар да ҡотороноп күкрәген тапарға тотондолар. Типкеләнеләр, тапанылар да тағы тороп йүгерҙеләр. Үҙҙәре генә булдыра алмаҫын аңлаған һалдаттар тотҡондарҙы ла күтәрҙеләр. Беҙ дилбегә, арҡандарҙы тотоп алдан барабыҙ, беҙҙең арттан мылтыҡтарын тотоп, һалдаттар килә. Турайғыр ҡоймаға етеп туҡтаны, һауа яңғыратып кешнәгәс, беҙгә әйләнде һәм алға ынтылды. Ат түгел, өйөрөлөп ҡойон килә ине беҙҙең өҫкә. Ҡылыс менән саптылармы ней, беҙ икегә айырылдык. Кемдәрҙер аяҡ аҫтына йығылды. Ә тереләрҙе улар өҫтөнә тағы ҡыуҙылар. Беҙ ат артынан йүгерҙек. Артта йөрәк өҙгөс тауыш сығарып, күкрәктәре йәнселгән, бөйөр бауырҙары иҙелгән, аяҡ-ҡулдары һындырылған тотҡондар ҡалды.
Тағы нисәүбеҙҙең башына етер был көмөш ялы турайғыр, нисәүбеҙҙең? Юҡ, былай ярамай. Берәй әмәлен табыр кәрәк. Мин ҡулымдағы йомшаҡ сүс арҡанымдың осон ныҡ итеп үҙемә тарттым. Арҡан бушарҙы. Уны атлап барған ыңғайҙа йомарлап, осона элмәк яһаным. Был элмәкте уның муйынына ташлаясаҡмын. Дөһөрләтеп, һөйрәтеп йөрөтөр. Аяҡ-ҡулын дылаһындырып бөтөр. Тик башҡа кешеләрҙе тапай алмаясаҡ. Буғалаҡ барыбер уның муйынын һығасаҡ. Буғалаҡ дүңгәләк яһап, һауала аҫылыныуы булды. Тура айғырҙың алға һонолған нәҙек оҙон башы кереп тә ҡапты. Уңарса үҙем дә йәлп итеп ҡалдым. Ҡыҙыулығы менән дә һырлатып алып китте теге мине. Ҡуш ҡуллап арҡан осонан уратып тотҡан көйөнсә бөтә көскә артҡа тартылам. Ә айғыр быны бар тип тә белмәй. Күҙемде асҡанда айғыр ҙа, һаҡсы һалдаттар ҙа юҡ ине. Беҙҙе ипподром уртаһындағы сиҙәмгә сығарып һалғандар. Тирә-яҡта аяҡ-ҡулдары бәйләнгән, башы-күҙе күгәргән кешеләр. Ҡайһыһы тубыҡланған, ҡайһылары ултырған, ҡайһылары ята. Ҡалҡынып тороп ултырыуым булды, эргәмә шыла тәгәрәй 2-3 кеше килде. Тур айғыр байтағыбыҙҙың тәгәрәткән икән, тегеләр. Һин муйынына ҡороҡ һалып туҡтатмаһаң, байтаҡтарҙың башына етә ине әле ул, тиҙәр. 1-2 көн үткәс, мине комендантҡа саҡырттылар. Беҙҙең комендант, уларҙыҡынса әйтһәк, лагерфюрер, Ганс тигән бер кеше. Таҙа кәүҙәле, төҫкә лә матур. Бына шул комендант саҡыртҡайны ла инде мине. Бына мин, уның алдында, честь биреп, үксәләрҙе шаҡылдатып, докладывать итәм. Һеҙҙең бойороғоҙ буйынса, гер комендант, хәрби тотҡон Ғайзулла Йәнгилен килде. Ул ҙур һоро күҙҙәре менән мине баштан аяҡ һөҙөп ҡарап сыҡты ла. Кавалеристиканың күренеп тора. Аяҡ арандан мотоцикл үтерлек, тине. Ганс мыҫҡыллап ауыҙын йырҙы. Ҡамыт аяҡлылыҡҡа ҡамыт аяҡ инде мин, уныһын танымайым. Тик ҡайһылай ҡылана был фриц. Ипподромда атты һин тоттоңмо? Так точно, мин тоттом. Ганс ырғып торҙо, теш араһынан ыҫылданы. Ә һин шуны беләһеңме, ҡырағай башҡорт? Һинең теге нәмәң нисек атала әле? Так точно, ҡороҡ тип атала. Һинең шул ҡороғоң айғырҙың муйынын нишләткән беләһеңме? Юҡ, белмәйем. Айғырҙың муйыны ҡырылып бөткән. Бының өсөн һин асылырға тейеш. Ләкин мин Ғазраил түгел. Ғүмер бүләк итәм мин һиңә. Тик бер шарт менән. Шул айғырҙы өйрәтеп, ярышҡа әҙерләйһең. Аңлашылдымы? Ярыш ҡасан? 1 айҙан. Булдырырһыңмы? Эйәк ҡаҡтым. Иртәгеһенә ипподромға алып киттеләр. Шпорлы итек, күн куртка, галифе салбар, башлыҡ, күн бирсәткә бирҙеләр. Ат һарай алдына килтереп, иң ситке бүлмәнең ишеген асып ебәрҙеләр. Эскә индем, аттың ҡаршыһына килеп баҫтым да шпорҙарымды сыңлаттым. Ни күҙем менән күрәйем, әле генә ғырлатып көйшәнеп торған ат, ҡолаҡтарын ҡырпайтып, баҫҡан ерендә ҡатты ла ҡалды. Шатлығымдан саҡ ҡысҡырып ебәрмәнем. Малҡай, һин бит кавалерияла булғанһың. Шпор сыңына, тик кавалерия аттары ғына шулай итә. Айғыр алдындағы бәләкәй ҡапҡаны асып, эйелеп теҙгенен һәрмәнем. Ҡулдарым йомшаҡ ҡына һалҡын нәмәгә батты. Үҙемә үҙем ышанмайынса, ҡулдарымды күҙҙәремә килтерәм. Минең устарымда һоло тустары ята ине. Ялп итеп сүгәләнем дә, йөҙөм менән улаҡҡа ҡапландым. Тештәрем тирмән таштары төҫлө йомшаҡ бөртөктәргә батты. Ныҡ ҡырҡылғайным шул инде. Ҡырҡылмаҫлыҡмы ни? Көнөнә 150 грамм бысҡы вағы ҡатыштырылған икмәк, 1 сәүәтә кәбеҫтә һыуы. Ауылдан киткәндә сиртһәң, ҡаным сығырлыҡ ине. Пленда булып ярты үтеүгә ҡаҡ һөйәккә ҡалдым. Бер аҙҙан айғырҙы көскә алып килеп станокка бәйләнек. Станок әкрен генә әйләнә башланы. Айғыр 4 аяғын терәп, атламаҫҡа итеп ҡараһа ла, булдыра алманы. Станокты 2-нсе тиҙлеккә күсерәм. Ат атлауҙан йортоуға күсте. Мин уны әленән-әле, әйҙә, малҡай, етеҙерәк, тип дәртләндерәм. Исемен әйтергә тип ҡарайым. Сокол, тип о менән әйтергә тел әйләнмәгән төҫлө. Сакул. Мал колхозда шунда исем менән йөрөй торғайны. Блокка ҡайтҡас, мине тотҡондар һырып алды. Кеҫәләремдә 2 таҡтаһына әйләндереп ҡаҡтым. Күҙҙәрендә ут тоҡанды, ирендәре ҡыбырланы. Уларҙың алдында ризыҡ тауы, 1-2 шәшке аҫтылай һоло ята ине. Уны алтын бүлешкәндәге шикелле бөртөкләп бүлештеләр. Алда эштең иң олоһо ҡалды. Хәҙер айғырҙы коляскаға егергә кәрәк ине. Көндәрҙең бер көндө алып сыҡтым тегене лә. Коляска янына килтерҙем. Түшелдерек кейҙерҙем, елкәлек бәйләнем. Ипподром гөжләп тора былай.
Ер соҡойҙар носилка менән тупрағын алып сығып китәләр ҙә, таш тейәп әйләнеп ҡайталар, цемент ҡоялар, ҡайһы берәүҙәр таҡта юна. Ат менән булышыусы ла бер мин генә түгел икән. 3-4 кеше ат егеп сыҡҡан. Уларҙың һәр ҡайһыһы тапҡырында һаҡсы, һәр ҡайһыһына билдәле бер урын бүленгән. Түшелдерек бауҙарын тәртә баштарына эләктерҙем, елкәлекте тарттым, дилбегәне тотоп, коляскаға менеп ултырҙым. Айғыр матур ғына итеп ҡуҙғалып китте. Эш китте беҙҙең ходҡа. Айғыр туҙанын туҙҙыра, тик мөйөш кенә бәләкәйерәк беҙҙән. Бер көндө теге комендант килеп төштө минең янға. Тегеләй әйткән була, былай әйткән була, теге кәрәкмәйме, был кәрәкмәйме тигән була. Һәм бөгөндән башлап ипподром һеҙҙеке, тип йылмая. Рөхсәт икән, рөхсәт. Күҙелдерекле йүгәнде кейҙереп, айғырҙы ектем. Башлыҡты ҡаптырып, менеп ултырыуым булды, төтәтеп алып китте лә барҙы. Саҡ дилбегәләрҙе эләктереп өлгөрҙөм. 1 әйләнеш бирәбеҙ, 2 әйләнеш. Был ни ғәжәп, әйләнеш һайын ҡыҙа ғына бит айғырым. Үҙ иркенә ҡуйҙым. Осоп бара, дилбегәнне бушатып өтөрмәйем. Гут, тип йылмая Ганс. Шунан ҡапыл үрәк атып былай ти: иртәнән һуңға ярыш, ҙур ярыш. Рус аттары менән немец аттары ярышасаҡ. Рустарҙан һин генә түгел, ана тегеләр ҙә ҡатнашасаҡ. Ул ҡулы менән ипподромдың 3 урынында ат менән булышыусы кешеләргә күрһәтте. Һеҙ үҙ аттарығыҙҙың нимәгә булдыҡлы икәнен күрһәтергә тейешлеһегеҙ. Ҡунаҡтар араһында юғары хәрби начальниктар ҙа буласаҡ. Әгәр тегеләй-былай ҡыланһағыҙ, улар һеҙҙе аяп тормаясаҡ. Аңлашылдымы? Хатта кәрәгенән артыҡ, тип яуап ҡайтарам. Комендант китте. Эйе, уның әйткәндәре кәрәгенән артыҡ аңлашыла ине миңә. Ошо атҡа яҙлыҡҡандан бирле бер нәмәне аңлай алмайым мин. Ни өсөн танкылармы, самолеттары, самоходкалары, бронетранспортерҙары менән дан алған фашистар әсиргә эләккән төркмән атына сат йәбештеләр? Ни өсөн уны фашистар үҙҙәре түгел, ә беҙҙекеләр бирә? Ни өсөн минән баш ваттырмайынса ат өйрәттерәләр? Бына ниндәй ҙә булһа бер хәйлә барын һиҙенә инем. Тик асығын ғына аңлап еткерә алмайым. Бына хәҙер төбөнә төшөндөм шикелле. Ярышта еңергә һәм фашистарҙың үҙҙәре генә түгел, хатта аттары ла донъялағы бөтә башҡа илдәрҙең, бигерәк тә Рәсәй аттарынан өҫтөн булыуын күрһәтергә. Тағы ла бер тапҡыр немецтарҙың донъялағы иң шәп, иң юғары раса булыуын иҫбатларға теләйҙәр, күрәһең. Ганстың битенә төкөргөм килде. Тап шул ваҡыт ҡойон осорто беҙҙең эргәнән немец йортағы үтеп китте. Турайғыр урынынан торған көйө бейей башланы. Күтәрелеп уның күҙҙәренә ҡараным. Утлы туранбаш төҙлө баҙлап торған күҙҙәр таҡыр юл буйлап йөрөүсе немец атында ине. Улар хатта йомолмайҙар ҙа, тегенең һәр бер хәрәкәтен, һәр бер аҙымын күҙәтә. Көнсөллөк уты тоҡанғайны ул күҙҙәрҙә. Немец йортағы түңәрәктә әйләнеп беҙгә яҡыная башлағас, кешнәй тыпырсынды, кереше тартылған йәйә кеүек бөгөрләнде Турайғыр. Күҙ асып йомғансы коляскаға һикерҙем. Бөткән баш бөткән, ней булһа ла булды, әйҙә малҡай. Алып сығып китте малай Турайғыр, ултырып ҡына сыҙа. Немец йортағы беҙҙән 10-15 аҙым алғараҡ тура килде. Юлға төшөп, ул был иткәнсе, ул байтаҡ ер үтергә өлгөрҙө. Ут һымаҡ шул инде үҙе. Турайғыр ҙа ҡыҙа. Дилбегәне бушата киләм, боролошто үткәс, бөтөнләй тип әйтерлек ысҡындырҙым. Турайғыр муйынын һондо, кәүҙәһен һуҙылғандан һуҙылды. Аяҡтарына күҙ эйәрмәй, уратып һалғаны ғына сағылып ҡала. Бер ваҡыт Турайғырҙың башы немецтың коляскаһына тиңләнде. Йөрәгем бына сығырҙай булып тулай. Артабан ни булыр? Һай, Турайғыр, тип дәртләндереп ебәрәм. Хәҙер улар башма-баш килә. Көрәшергә, бер һүҙһеҙ көрәшергә. Яҙмыш миңә бының өсөн ут кеүек айғыр тотторған, тип уйлайым.